lazournen pour sa Mardi le 19 Septanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis pour Transpor i donn detay lo proze amelyorasyon semen lo lakot sid e krwaz Mahé. I osi dir ki se gouvernman ki pou pey VAT lo bann sonm larzan ki pou enplike. Lotorite Lapes Sesel i donn detay lo en proze ki zot pe al konmanse byento lo Uma. Lo kote enternasyonal, some Nasyon Ini lo devlopman dirab i konmanse ozordi, swivan louvertir ofisyel yer. E Lenn i pous en diplomat Kanadyen swivan en kankan diplomatik avek sa pei. Annou vwar bann nouvel an detay. Proze amelyorasyon semen lo lakot sid e krwaz Mahé pou kout an tou 293 306 481 roupi. Sa larzan pou kouver sa kat faz ki pou annan dan sa proze, ki enkli son konsepsyon e konstriksyon. Minis responsab pour Transpor lo Later, Anthony Derjacques, ti donn sa bann detay dan Lasanble Nasyonal bomaten e azoute ki se gouvernman Abu Dhabi, atraver Fon Abu Dhabi pour Devlopman, ki pe finans sa proze. Premye faz pour en sonm 38 924 318 roupi in deza konmanse. Minis Derjacques ti pe reponn en kestyon konsernan larzan pour sa proze sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Konbyen larzan ki'n ganny donnen pour sa proze West Coast Road Development, enkli son premye faz, e eski sa larzan in ganny mete dan kont gouvernman? Pour faz 2, i annan en sonm 138 821 848 roupi, e sa i pa enkli VAT. E faz 2 pe ganny antreprann par UCPS. Faz 3 e 4, i annan 156 484 633 roupi. Sa pa enkli VAT, e in ganny allocated e pe ganny pran par en joint venture ki GIS KCA e Benoîton Constructions. Sa de faz in ganny met ansanm akoz en sel kontrakter ki'n ganny sa de faz apre selective bidding. An tou, en sonm 295 306 481 roupi ek 58 sou in ganny donnen pour design e konstriksyon sa proze South ek West Coast Road Improvement. Sa larzan ki'n ganny donnen pa'n antre dan kont gouvernman. Departman Transpor lo Later i pe siperviz sa en proze, tan ki en konsiltan ki'n ganny kontra pe siperviz faz 2, 3 e 4. Sa konsiltan i Gibbs Seychelles. Departman Transpor lo Later, ansanm avek lasistans Lazans Transpor lo Later, i evalye e mezir travay ki'n ganny fer ansanm avek kontrakter e osi avek en quantity surveyor ki'n ganny apwente par Abu Dhabi Fund avan ki okenn peyman i ganny fer. E parey Minis Derjacques in mansyonnen pli boner, sa bann sonm larzan pa enkli VAT. Sa i akoz se gouvernman ki pou pey VAT lo sa bann sonm. Mon osi le fer resorti, se pour sa bann proze, gouvernman son kontribisyon an plis se 15% VAT ki pou peye. Pour faz 1, VAT i pou kout gouvernman an tou 5 838 647 roupi e 70 sou. Pour faz 2, 3 e 4, i pou kout gouvernman 44 295 972 roupi e 24 sou. VAT, gouvernman i pey atraver son Consolidated Fund drwat avek tax. E tax, ou konnen, i rann apre i tourn back dan Consolidated Fund. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in dir ki plan bidzeter pour lakaz sa lannen in prevwar konstriksyon 168 unit. An plis ki sa, bann proze lenfrastriktir pour sa ki zot apel mid-range condo pe al konmanse byento. Minis Billy Rangasamy ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, an repons en kestyon MNA Mont Buxton. Sa sif 168 unit an 2023 i en logmantasyon tre signifikan konpare avek zis 66 unit ki nou ti kapab konmanse an 2022. Sa i ti rezilta en logmantasyon dan lanvlop bidzeter ki ganny aprouve pour sa lannen 2023, gras a bann desizyon responsab ki gouvernman in fer dan letan COVID. Sa 168 unit i atraver nef proze lakaz, ladan trwa proze in fini demare e larestan pou konmanse avan lannen fini. Mon tre ankouraze parski SIA pe vreman met lanfaz lo demar sa bann proze dapre zot timing, dapre zot ler ki ti'n ganny planifye. E i vreman ankourazan mannyer vwar bann proze pe progrese. An plis, mon kontan pour enform sa Lasanble ki bann desizyon final ant Minister Finans e Saudi Development Fund pour set proze lakaz ki konpri 172 unit in byen deroule e nou pe ekspekte ki sa lagreman i a ganny sinyen tre byento pour ki sa bann proze i a kapab ganny enplimante dan lannen 2024 o pli vit posib. Adisyonnelman, bann diskisyon avek UAE lo sa 80 unit Vilaz Orchid pe byen progrese e bann louvraz teknik i ava konplete byento avan lafen lannen pour nou kapab tender sa proze boner 2024. Lotorite Lapes, SFA, pou byento konmans en resers pour vwar lakantite e kalite oumar ki annan dan lanmer Sesel. Ozordi, SFA in organiz en latelye pour pli byen eksplik bann peser oumar lo ki vreman zot anvi fer e akoz. Reportaz Pierrette Confiance. Lotorite Lapes, SFA, in zwenn avek en group peser ki lapes oumar pour eksplik metod ki zot pou servi dan en resers ki pe al fer lo sa lespes. Sa survey pou fer apartir mwan prosen, Oktob e Novanm sa lannen. Dernyen fwa ki en letid parey ti fer ti 30 an pase. Pandan tou sa letan, in annan plizyer regilasyon e lalwa ki bann peser oumar in bezwen swiv. E la akoz ki SFA pe al fer en tel survey. Katina Gabriel i en syantis senior kot SFA. Sa i form par nou stratezi, nou plan stratezi pour fer en management plan pour sa lapes vi ki napa, e vi ki i en lapes ki annan en ta demann. So, nou annan bann regilasyon, bann mezir an plas pour sa lapes, be selman nou napa en management plan. So, pour fer sa survey, i pou lead into pour nou fer en management plan pour sa lapes. Kote sa bann rezilta in sorti, ki zot in kapab met sa bann restriksyon? Pour sa bann restriksyon ki nou mete, nou annan en survey ki pa lo sa lanpler. En survey ki nou apel li PLMP, ki nou fer li tou le lannen. E sa survey i kouver en pe bann site ki nou konsider li konman bann indicative site ki nou fer nou survey lo la. E la, vi ki nou pou annan sa survey ki en pti pe pli o lanpler, nou kapab vwar egzakteman ki mannyer nou stok i ete. Madanm Gabriel i dir ki sa rankont se pour donn bann peser sans eksprim zot lo sa letid e lo metod ki pou ganny servi. Sa rankont in fer pandan en demi zournen e ti annan en dizenn peser oumar ki'n partisipe. En gran kantite Endyen zwenn ansanm kot Tanp Endou, Lari Quincy yer swar. Zot ti pe selebre laniverser enn zot bondye, Ganesha. Servis ti konmans 7 er diswar avek lapriyer. Apre sa, zot ti fer laprosesyon dan serten parti lavil. Kandasamy Rengasamy i chairman komite egzekitif Hindu Kovil Sangam Sesel. Nou annan birth anniversary pour nou Lord Sri Navashakti Vinayaka. Dernyen 10 zour nou pou priye, tou le bomaten ziska swar. La nou selebre deor, procession for the good health and wealth of prosperity, peace for the nation. So procession konmans Tanp isi, pi al Revelation Avenue, apre Harrison Street and Lodge Street, apre tourn Tanp. I pou pran 1 erdtan. Tou le lannen nou pou fer sa for the good health, wealth of the nation. E nouvel an bref in anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.